Mi nomber ta Remison Caldera, mi tin dies aña ta traha na Green Kids komo gastdocent i lesontwikkelaar. Lokual Green Kids ta para p'e eigenlijk ta nos ta siña e muchanan tokante di nos medio ambiente, nos ta konsientisá nan, siña nan kon nan por no solamente yuda tene nan ambiente limpi den nan kas pero tambe pafó di kas, den mondi, na laman. Nos diferente pakete di les tambe ku nos ta siña e muchanan tokante di dje. Nos ta bini ku sierto kosnan ku nos ta duna den lèsnan tambe. Por ehèmpel e doppen art, ku nan ta hasi arte ku dòpi. Tambe nos ta bini ku e plachi di bestianan ku bo ta mira ta sufri dor di uso di plèstik. Anto e muchanan ta pone na kua bestianan ta sufri mas tantu òf kua bestianan ke salba. Nan ta usa dòpi pa pone den e bestia korekto. I tambe kleur plachis tambe ku nan kleur di mes. Bon, mi ta yega un proyekto. Hopi bon pensa eigenlijk pasobra nos ta base sentrá na Kòrsou akinano, dus si hende mester limpia nan kura nan ta bende shushi den naturalesa, nan ta bin bende akinano, dus mi ta e bon inisiativa ku nan hasi esaki. Tipo pa bo, ku bo.